い、皆さんこんにちは。フィリピンアセットコンサルティングの家村です。今日はですね、今日はね、またちょっとね、フィリピンの IT のね、会社にお邪魔してるんですけども、AFAB とね、認定されてるね、IT の会社で、グローバルトレーデックスですね、の、ジーン社長にね、今日は、いろいろね、興味深いですね、永住権とかね、投資のスキームがあるので、そちらの方をちょっとね、聞いていきたいと思います。Thank you for your time today. Thank you. Thank you. Okay. Please introduce yourself briefly and then start presentation. My name is Jin Gonzalez. I'm one of the founders of Global Tradex and Oz Living. I'm with my co-founder Vince Choi. Yeah, Vincent Choi. Yes. ジンさんと、ビンさんですね。共同創業者ということで、このね、Yes. AT Tradexですね。はい。の方をね。設立されまして How long have you been running your business? Global Tradex has been around for close to 3 years. 3 years? Yeah. Oz Living, ever since it started offering services, that was around 2 years. 2 years already, yes. 3年ぐらいということで So you always working with AFAB? We fall under the authority of AFAB. Yes. So we're a Philippine registered company. Falling under the authority of the Freeport area of Bataan. なるほどね。はい。Yes. ちょっとまたね、この AFAB の話とかも合わせてね、いろいろ聞いていきたいと思います。Please introduce your company and product. So I'd like to be able to have a discussion regarding Oz Living. So Oz Living is it's a service provider. Very simply said, we're registered under AFAB. And it is able to provide cryptocurrency services as well as real estate investment services. But the value added of this business is very different from all of the other ones. It's very simple, okay? You can invest in different things. If you have money to deploy, you can invest in real estate, you can invest in securities, you can invest in crypto, or you can invest in bonds, right? But the whole problem about it is, you just invest to receive a profit, right, with the expectation of profit. What we do is we allow you to receive additional benefits, right, where if you acquire real estate, securities, crypto, or bonds, you can get residency, you can get tax-free operations, you can set up a trust, or you can set up a tax-free holding company. Yeah. これちょっとね、基本的なね、商品っていうのはですね、投資のスキームなんですけども、まず投資対象ですね。この投資対象左側ですね。ここはいくつかこちらのね、今日ね、ジンさんの会社では、いくつかのね、そのアセットクラスを用意していて、不動産であったり、株であったりですね、あと仮想通貨ですね。ここがね、多分ね、他のフィリピンのこういったそのいわゆるスキームがないところなんですけども、あとボンド、社債ですね、こういったものに投資して、当然投資なので投資に対するリターンというのは当然あるわけですけども、それプラスアルファですね、こちらのですね会社のスキームではですね、いわゆるお金のベネフィット以外にですね、このまず大きいのはこのパーマネントレジデンスですね、永住権、投資をすると永住権が取れますとね。それからタックスフリーオペレーションね、これいわゆる免税法人ですね、これの準備もできますと。さらにその信託ですね、トラスト、信託みたいなメニューもありますということで、いわゆる投資のね、投資をするんですけども、投資のリターンプラスアルファね、こういったね、ベネフィットがあるというのが特徴になります。Yeah, thank you. So I'll go through, I'll introduce a little bit in our inventory. Okay, so one option for your investment is Greece. Yeah, so for Greece, you can do real estate investment, right? But what's good about this type of real estate investment is if you put out 250,000 euro or more, you can live in Greece and you can avail of permanent residency out of Greece. Okay. Now, the properties that we have in our inventory normally double in value within around 6 to 10 years. Yeah. まず最初これでギリシャですね。ギリシャの永住ギリシャのね投資をすることによってギリシャの永住権がね取れると、こういう仕組みなんですが、金額は25万、ユーロですから、どうなんだろう、3000万円ぐらいですかね。日本円にするとね3000万円ぐらい。これぐらい投資するとですね、ギリシャの永住権が取れてますということですね。でもちろんその投資のねこれ別にギャランティーはしてないんですけども、ギリシャのこの不動産ですね、
Where is the specific location of the real estate in the case of Greece? In Greece? Yeah. In Athens. Athens, yes. Center of Athens. Yes. Condominium. Yes. でこれはアテネのね、首都アテネの中心部にあるコンドミニアムが想定というか在庫としてね持ってるのね、こちらの会社がね。はい。でそれ25万ユーロ投資して大体ですね過去のヒストリカリーなんですね数字からいくと大体2倍ぐらいになると6年から10年でね6年からto double become double in 6 to 10 years, meaning that yearly increase of the value around 7% or 8% or something. Somewhere there, yeah. そんな感じですね。7-8% ぐらい上がるイメージですかね、年間。っていうのがギリシャのこの不動産投資と、永住権のね、組み合わせと。So another option is Spain. Okay. In the case of Greece, only option is real estate. Do you have any? Greece at the moment is only real estate. Only real estate, Okay. yes. ギリシャに関しては不動産ですね。もう不動産投資と永住権と。はい。Yeah. So for Spain, you have 4 options. You can do real estate. You can purchase shares in a company. You can do government bonds, or you can invest in a fund. Okay. Our primary focus is on real estate. For real estate in Spain, in our inventory, it's around twice the value, or 2x, in around 6 to 10 years as well. これはですね、このスペインの場合、スペインですね。スペインの場合はですね、この投資対象がちょっと増えまして、不動産、それから株、それから国債、それから投資ファンドですね。はい。の今4つがあって、それぞれちょっとその金額はね。Each asset class have a different criteria of the investment amount. Each asset class, yes. The 500,000 euro for real estate, 1 million for shares, 2 million for government bonds, or 1 million for an investment fund. これは不動産の場合だと50万ユーロなんで、どれぐらいですかね、7000万円とかそれぐらいですか。はい。で、株の場合はですね、Spain shares stocks listed in the Spain stock market. Yes, Spain stock market. はい、 Yes. スペイン株上場株ですね。 Yes. これが1ミリオンだから、これは1億2000万円とかぐらいなんですかね。はい。で、国債の場合だと、2ミリオンユーロですね。Yes. で、investment fund is a kind of ETF. ETF. ETF ね。Yes, correct. Listed ETF。Listed はい ETF, correct. インベストメントファンドといえば ETF なんで、これも上場株と同じですね。はい、それぞれありますと。What is the location or type of real estate? Okay. So the different types of real estate, our focus is primarily in Barcelona and Madrid. バルセロナのマドリードね。はいはい Yes. はいはいはい。 So you can do a $500,000 investment, okay, minimum. And most of our properties provides you a 3% yield on the rental income. 3%. Yes. So it's already tenanted properties. Yes. Net not gross. 3% net. Net, yes. はい。 Yeah. これは不動産ですね。不動産の場合にはですね、このバルセロナとマドリードですねの不動産でのコンドミニアム。It's condominium, right? All condominium units, yes. コンドミニアムに投資50万ユーロ以上ですね。Yes. はい。を投資するということで、この、スペインのね、永住権が取れるわけですけども、大体この不動産の、今、いくつかあります。今4つありますけども、大体平均の、ネット利回りが 3% ですね。という形になってますと。はい。Okay. So once you acquire the property, we can process your residency within around 60 days in Spain. Procedure period. Yes. It's expedited for Spain. 大体これはこれ不動産をね購入してですね、あとですね、いわゆる永住権の手続きで60日ですね、2ヶ月でその手続きができると。Okay. Okay. Now, one other option, which is in Asia, is the Philippines. So for the Philippines, you can do either a purchase of real estate, you can do cryptocurrency, or you can do securities. Okay. はいはい。フィリピンね、これフィリピンですね。フィリピンの場合は投資対象が不動産、それから株ですね。フィリピンの上場株、それからここで仮想通貨がね出てきますよということですね。
Yes. What cryptocurrencies is available to buy? Any cryptocurrency? Well, we focus primarily on the top 10 crypto. So Bitcoin, Ethereum, and the like are there. So there's two types. One is your standard crypto like Bitcoin and Ethereum. And then we have also digital vouchers, which are traded in the exchange, such as Oz token. The difference with crypto is if you sell the asset, you still get to retain your residency. Whereas for every other asset that you have here, which is for property and securities, if you sell it, you lose your residency. ここでですね、クリプト仮想通貨ですね。仮想通貨の場合はまず仮想通貨この、トップ10の、ビットコインとかイーサリアムみたいなそのトップ10の、仮想通貨でもいいですし、あとはそのこちらのね会社の方で作ってるそのクリプトカレンシーですね。そちらでもいいということで、そこは選べるということですね。で、あとですね、仮想通貨の場合ですね、他の不動産と証券と株と違うのは、基本的に不動産とか証券株の場合はですね、これを売ってしまうとこのいわゆる永住権ですねっていうの権利はなくなっちゃうんですけども、仮想通貨の場合はですね、これは仮想通貨を売ってもですね、もうずっと永住権が保持できるっていうことで、そういうなんていうかな特典というかベネフィットが仮想通貨の投資にはあるということで、これまた別の動画でもね撮ってるんで、ちょっとまた皆さん見てもらいたいと思います。AFABっていうのはAFABっていうその略称がですね、バターンっていうこのフィリピンのいわゆるフリーポートですね、関税がフリーなね、そこのがやってるそのいわゆるスキームなんですけども、そこを結構ですね、今ですね、デジタルアセットとかですね、あるいはそのフィンテックとか、そういったところにね、すごい力を入れていて、そういった会社をね、こう育てていくっていう、そういうミッションがあるリアクションなんで、なので多分このクリプトカレンシーですね、これに対してのそのベネフィットがあるっていうことが背景に多分あるんだと思います。Thank you. Thank you. So what's good about Philippine investment is that for real estate, it's only $50,000. Oh, only 50. Yeah, but in the inventory, it's $150,000 as the minimum property value. So if you have 3 Japanese individuals contributing $50,000 each, all 3 of them can receive residency. Is this possible? Yes. 3 people pay $50,000. Yes. Then they get the 3 each of them. Each of them is possible. Yeah. 不動産の場合にはですね、一応5万ペソね、5万ペソじゃなくて5万ドルですね、5万ドル。ね、5万ドルだから、が最低の金額になるんですけども、実際今ね、こちらの会社などで用意している不動産っていうのは、15万ドルぐらいするみたいなんですけども、そこもですね、今例えば3人で5万ドルずつ出してですね、やるってことも可能で、その場合その3人に対してですね、永住権が出るということらしいので、そういった、共同出資みたいな感じになると思うんですけど、そういったことも可能だというんですね。For cryptocurrency, it's $50,000 as the minimum. 75じゃなくてcryptocurrency is $75,000. If you purchase the crypto, which is Oz tokens in particular, and you sell it at the end of the term, you still retain your residency. This is very big benefit. Yes, very big benefit. So that's the only option that allows you to have your cake and eat it too. But is there any minimum period they must keep? Yes, it is a 6-year period. 6 years. Yes, 6-year period that it's locked down. After 6 years, they can sell. They can sell it. Permanent residence. Yes. なるほど。Yeah. ですからね、仮想通貨の場合は7万5,000ドルですね、金額がね。これ以上のクリプト、どんどんね、仮想通貨を買ってもいいんですけども、これを買って、で、6年間ですね、6年間は最低持ってなきゃいけないんですよ。その後はですね、これを売却してもですね、永住権の方はね、維持できるということでありますので、もちろんその時の相場がどうなってるかでね、あれはありますけども、そういう特典ですね、があるという感じですね。はい。So for property, at least here in our inventory, historically that's a 2x return in around 4 to 5 years. So it's much shorter period and with a higher return. Okay. Yeah. For cryptocurrency, it's a 5x historically, depending on the crypto that you choose, within around a 3 to 5 year period. Okay. これはちょっと平均値的なところですけど、
今回ご紹介している物件はこの後紹介してくれると思いますが、4年から5年で大体2倍ぐらい不動産の場合はなると。で、仮想通貨の場合はどのね、仮想通貨とかってにもよりますけども、3年から5年で5倍ぐらいというのも期待できるということです。あくまでこれ期待ですけどね。はい。Okay. So on the real estate side, one of the developers that we're partnered with is Pontefino. So they've been around for around 15 years. It's also tenanted properties. And what you can see over here is horizontal and vertical condominium units. So the horizontal condo units look like homes. So it's a house that's built on land, except it's side by side. It's stuck side by side with each other. The size of these units is anywhere from 100 square meters to around 500 square meters in size. And you can choose from any of those two properties that we have. If you acquire any of those, we can process your residency requirements. There's also... Explain in Japanese. Yes. これ不動産のところですね。まずこれ場所がこれはバタンガスっていう南ですよね。はい。南の方ですね。You have to get the Dubai flag. はい。You have a real estate in Batangas and Cagayan. In Cagayan, yes, Cagayan de Oro. Which is Batangas and which is Cagayan? The middle one is in Cagayan. Cagayan. That's in Batangas. That's in Batangas. 上と下がバタンガスで真ん中がカガヤンですね。カガヤンってどこだったの Where is the カガヤンっていうもの CDO is south. South. North when? South, Mindanao area. ミンダナオ south, ミンダナオね。ミンダナオですね。カガヤンはミンダナオ。で、バタンガスはルソンの南サウス。Batangas is 2 hours away from here. サザンエッジ。Yeah. ルソンね。はい。バタンガス It's close by. はいですね。はい。っていう不動産で広さがすごく広くて100平米から500平米ぐらいということですね。はいはいはい。Even though the vertical unit have a big space like 100 square meters. The horizontal or vertical? Vertical. Vertical goes up to around 250, 300 square meters. They have big units, yes. 250から300 They have 3-bedroom units over there, so it's big, yeah. Smallest unit is 1 bedroom. 結構みんな広めですね。広めで、all units already have a tenant. Some of them do. Example, if you purchase in the upper ones, right? Because those are treated as condo hotels. So so you purchase the vertical condo unit, and the hotel rents it out if you allow them to, and then it's a profit share. Yeah. 基本的にこの上の2つはこれホテルなんで、ホテルユニットなんですね。Yeah. で下のはこの下のタウンハウスはこれは基本的にこれ多分Airbnb でもそういうツーリズム向けにこうね回していくみたいなイメージになりますね。Condo units are normally 80% occupancy rate. Two. Yes, these two. 80% occupancy. Yeah. 今 80% ぐらいで回ってるらしいんで、そこそこねリバーリはもう回るということですね。Yeah. When there's no COVID. Yeah. Yeah. So you also have another option, which is real estate. Okay. So real estate is available also in Cagayan and Batangas. These are also tenanted as well. This commercial? Commercial, yes. Commercial BPO? units. BPO building? Yes. BPO. Yes. So the commercial units are registered under PEZA. PEZA ね。Yes. So any business that is set up in these units have the ability to operate tax-free. これはオフィスビル、ね、も用意されていて、これも場所はバタンガスとあれですね、カガヤンなんですけども、これは基本的にこの BP ペザのね認定を受けてるあれですね、オフィスビルと BPO ですねのビルになりますと。Okay. What is the size square meter of the unit? Size is anywhere from 100 square meters up to 1,000 square meters. なるほどね。はい。これ広さは100平米から1000平米ぐらいまでね。オフィスビルなんでそういうバラエティがありますと。So what's our business all about? Okay. Because just to summarize, you can invest in anything. You can invest in real estate, cryptocurrency, you can invest in bonds and stocks, right?
if you're just going to receive a profit at the end of the day, that's not enough. What we do is we add services on top of that so that you can receive additional benefits from the investment. Okay. So first is we allow you to be able to protect several things. What is it exactly that we do? We allow you to protect yourself. We allow you to protect your assets. We also allow you to protect your income and to protect your role from certain risks. So what are the risks that exist nowadays? First, in terms of your physical well-being, there's hyperinflation, there's threat of lawsuits and civil liability. But one of the clear issues we're facing now is war. As you know, Japan is south of Russia and China, and there's a dispute right now with Russia on a set of islands that Russia is claiming theirs, but Japan is also claiming theirs. And with the possible invasion of Taiwan, it poses a risk on all of us if we live close to Taiwan. So what are the other options? You have to have a second residency in another country far away from Asia in order to protect yourself, right? So what do? With your investment in Spain or in Greece, we can provide you that residency. Okay. So, yeah, I can explain in Japanese so far. Yes. まあ今ね投資の話をねしてもらったわけなんですけども、そちらのね会社ではですね、投資プラスアルファのねベネフィットをその投資家っていうかね、そのアセットオーナーの人に提供するということでこういったサービスがあるんですけども、投資に関していろんなリスクが当然あるわけなんですけども、まあそういったものをこうなんていうのかな、プロテクションしていくみたいなねことで、まあいくつかのサービスがありますと、これアディショナルね。で、今ね一つ目左上のところを説明してもらった。これはまあ投資というか、まあそうですね。これは永住権ですね。これはいろんなねリスクがあると思う。戦争のリスクとかね、いろんなものが、それは皆さんよくご存知だったりですけど、まあ台湾だったらその中国からね侵略されるとか、まあ日本はロシアに近いとかね、いろんなことがあると思うんですけど、まあそういったまあリスクをね回避するためにその別の場所にこう永住権を持つと。でこういうまずだから永住権を取るというところでがこの左上のサービスですね。はい。Okay. So the other thing also is the other risk that you face is on your income, right? Sure. Okay, so if you earn income, and let's say someone files a case against you, and they get a ruling against you, the courts can garnish your assets and freeze your assets. Another thing is you can receive a cease and desist to stop your operations, so you can't receive any more money on the service you provide. A large part, the biggest one of all, is taxation. I believe in Japan, cryptocurrency is taxed 40%. Very, very high income tax on different asset classes. Okay. Under the structure that we set up, we can reduce your tax exposure to near zero, especially for cryptocurrency. Okay. で、まあ2つ目はね、まあこれはインカムに対するまあリスク、これまあちょっとリスクって言っていいのかどうかわかんないですけど、まあいわゆるまあ税金が当然かかるわけですね、通常ね。インカムに対してですね。はい。で、これをまあプロテクトするそういったスキームが、まあ要は免税法人ですね。免税法人。こういったねスキームが用意しているということですね。はい。Okay. Another thing also is you can protect your assets, right, from certain risks, which is garnishment, insolvency, or let's say divorce. If you are married and your wife decides, or you and your wife decide to split, whether you're a man or a woman, your assets might be at risk, right? If you want to be able to keep those assets, depending on how we structure you and when we structure you, preferably before you get married, it will save you from the headaches of possible divorce, right? And the loss of assets due to divorce. Yeah. まあそういったね、まあこれyou're talking about tax-free holding. Holding company, yes. Okay. まあこれもまあ一緒ですけど、まあそのインカムに対するあれもありますけども、まあまあ離婚だったりですね、まあいろんなそのまあアセットがね、差し押さえとかいろんなまあリスクがまあ当然あるわけなんですが、まあそういったことに対してもまあ有効なこのタックスフリーホールディングね、免税法人ですね、こういったもののまあ準備がありますよと。はい。So the last thing is we want to be able to protect your role, right? In other words, you have to be able to give instruction to the different companies that you run
on when to sell the asset, what to do with it, and how to be able to profit from it, right? Problem is, if you're physically incapacitated, if you're incarcerated, or if you die. You can't give instruction if you're dead. But through an irrevocable trust, we are able to allow that to happen even in your passing. So we protect your role even in your passing. 最後はまあこれはですね、トラストって書いて右下、まあ信託サービスですよね。だからそのまあ自分がまあなんていうんですかね、身体的にね問題が起きたりとか、まあ最悪死んでしまったりねした場合でもこのアセットをねこううまく管理していくっていうそういう信託ですね。こういったサービスもしているというですね。Yeah. Okay. One last thing also that we wanted to introduce to you was possible investment opportunities in Dubai. So bond investment is our preference, our preferred jurisdiction for bond investment is out of Dubai, which you can receive permanent residency in Dubai for a minimum $500,000 investment. The difference here is that there is a guaranteed annual return of around 16 to 24%. 16 to 24%. From the bond. Yes. Yes. Bond. Yes. This is corporate bond. Yes, corporate bond. Okay. はい。これ最後これはドバイですね。ドバイの永住権のティームで、これドバイのこれはあれですね。社債ですね。Yes. This is the investment target focusing on corporate bond. Yes, so it's a bond program that allows you to have passive income on every 3 months, right? So it helps you with managing as a retiree, or if you are thinking of retirement, this one then gives you returns on an annualized basis. 24% is really big in return from the bond. Yes, it's. まあちょっとこれですね。まあこれはだからボンドですね。Can you tell us more about what kind of company's bond? So we partner with an investment partner. We only use licensed investment partners. Okay. In Dubai, we have one partner called AIX. It is licensed as a fund in Dubai. They have been generating 16 to 24% returns for the last 7 to 8 years. Oh, okay. This is fund, not specific corporate bond. No, not specific corporate bond, but they make a bond and then they make a portfolio. So they invest in multiple things, including mining, including cryptocurrencies, including yield instruments. So this is how they generate that return. まあこれだからまああれですね。まあファンドみたいファンドですね。ファンド。はい。ドバイのファンドマネージャーがまあ運用するというような形になりますね。はい。でこちらの方がまあリターンがこういう形であって50万ドルですかね。50万円 US ドルなんでまあ7000万円ぐらいですかね。の投資をするとドバイの永住権が取れるっていうね。そういうプログラムになります。So what's the process in order to be able to avail not only of the investments but also of the benefits that we can provide, right? So it's very simple. All you have to do is just contact us and arrange a meeting with us. It's just one meeting where we go over your needs, how much you are willing to invest, what are your expectations as far as the investment return is in terms of return and risk, and what other benefits that you would like to be able to receive outside of these benefits, right? So do you want to get residency? Do you want asset protection program, which includes an irrevocable trust or a holding company? Do you want to live tax-free, right? If you want to be able to do that, we have to include that in the benefits and the services that we will provide. Once we decide on that, then we go into processing your residency through investment, and then we set up your asset protection structure. Residency can take anywhere from 30 days to 60 days. The asset protection structure, maximum would be around 90 days. The asset protection structure would be around 90 to 120 days. 今ね、その手続きですね。まず最初1番ね、ここはまず面談ですね。面談。This meeting can be online. Yes, all online meeting. Yes. Online だから
オンラインでね大丈夫ですけども、これをここではもう当然ですね、どういう予算だとかですね、そういう投資に対する考え方とかニーズとか、ね、そういったことを一連のことをこう面談で聞いて、それで投資対象もね先ほど見ていただいたようにそのフィリピン、ね、ギリシャ、スペインとね、あるいはドバイとねあるんで、そういったところの話をして、何がフィットするのかっていうところの話をして、でさらにいわゆるその投資のねプラスアルファのねサービスですよね。免税法人タックスフリーコーポレーションとかですね、あるいは永住権とかね、そういったものを何をねアーティショナルにつけていくのかっていうような話をしてですね、まずその商品設計じゃないけどそういうことをやるということであります。で大体でこれをですねこの面談をやって何をどういうプログラムでやるかっていうのを決めたらですね、永住権に関しては大体30日から60日ぐらいでですねセッティングができますと。で免税法人ですね、こちらの方は大体90日ぐらいというところであります。Okay. So feel free to arrange a meeting with us. You can go to our website at ozliving.com. I've left my phone numbers with you guys, also our DMs through Viber or WhatsApp. We'd be more than happy to help you out at your convenience. Okay. Thank you. はい。ということでね、このね、今日ちょっとなかなか非常にね内容が盛りだくさんだったんですけども、本当こう投資プラス永住権、あるいは免税法人ね、こういったあるいはその信託トラストのこういったことでこうねパッケージ化されたそういった商品をご紹介していただきました。これね関連動画のAFABの関連動画とかもあるので、そこと合わせて見ていただくとよりねこのフィリピンで今動いているこういったね動きが分かると思いますので、ぜひ皆さんそちらの方もご視聴いただければなと思います。Thank you very much. ありがとう。ありがとうございました。ありがとうございました。See you in Japan. Thank you. I'll see you.